Ngavana wa Masakũ Mũwandu Wavinya kwathana kũthũkũmana na maovisaa ma volisi kũkitana na syĩko sya kũnyamaaw'a kwa syana. Na mwaitũ ala mena syana nini na ala meteelete kũtetheka kũthuthw'a mongye syana syoo myei 6 ya mbee vate kũtilĩĩla. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũkethya na naũthokya, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalela maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana nzama yĩ mwanya mbungenĩ ya kaunti ya Kitui kwĩ ũmũnthĩ nĩkũminũkĩlya ĩseso ya kũthũima ala mendekethetw'e kũtw'ĩka maminista ma mĩvĩa kĩvathũkany'o ungu wa silikalĩ ya Gavana Julius Malombe. Nzama ĩĩ yĩkwatiwe kũnengane livoti yayo mbungenĩ ĩsu nĩ kana kũneenanĩw'a na kũmanya kana nĩmeũvĩtũkĩthya me onthe kana ve amwe mekũlewa mayoseleela ũtongoi mĩvĩanĩ ĩsu. Onesmus Kyalo na livoti ĩĩ. Ĩseso ya kũmathũima maminista olote silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui kwosa myanya kĩvathũkany'o nĩyathelete ĩtina wa maminista atano kũkũlw'a mokũlyo nĩ komiti ya mbunge ya kaunti ya Kitui. Aa atano nĩ vamwe na Ruth Koki, ũla wendekethetw'e kũũngamĩa mũvĩa wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui. Koki, na ũla eyũkĩte mbee wa komiti ya mbunge ya kaunti ya Kitui kũsũngĩa mokũlyo, nĩwaweta ethĩwa nũkũvĩtũkĩthw'a kwosa mwanya ũũ wa kokĩlya iwango sya ũiiti masivitalĩnĩ ma kaunti ya Kitui, o ũndũ ũmwe na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma matakĩtalĩ. When approved by this committee, we will invest the limited resources we have wisely in specific investment pillars in health. One, in human resource for health. In human resource for health, we will ensure that even though we have shortage of staff, and given the finances we have, it's not easy to get the numbers we want. So it calls for innovation. How? One, we will retain the staff we have through motivating them, and the motivation is not always in terms of salary, training them, creating a good working environment for them that can retain them or sustain them to continue doing their work. Koki, kwa ĩvinda yĩmwe ĩtina wa silikalĩ sya mĩtiũko syambĩĩsya, nĩwe waĩ minista mũvĩanĩ wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui ya mbee, vala isũngĩa mokũlyo waweta kwĩanana na ũkunĩkĩli wake ũla ũtwaĩĩsye ũiiti kauntinĩ ya Kitui nũtheete kwa kĩwango kya ĩũlũ mũno, na ethĩwa nũkũkwata ĩvuso ya kũtongoesya mũvĩa ũũ, akekĩĩthya ũiiti nĩwasyokie iwango ila watiĩte e minista, vala waweta masivitalĩ manene ma kaunti ya Kitui ta sivitalĩ wa Kitui Level 4, akekĩĩthya nĩwakwata syĩndũ ila syendekanĩte nĩ kenda kwambata kĩwango kya Level 5. Hospitals Level 4, but in terms of facilities, in terms of staffing, they have not reached to that point. And that's why if this committee approves me working even on what governor promised in manifesto, we will achieve that. One, we will do automation of our systems. If you go to, like, Mwingi Hospital or Kitui Hospital, you'll find some kind of automation, but it's general for everything, including the revenue collection. But for this one, even if it will be integrated, we want a system which is well networked to the dispensary level, such that it can be monitored from a central point, such that if it's that dispensary at Mandongo in Ngomeni ward, somebody seated here can know the nurse there has dispensed these drugs today to these patients. Nake Engineer Reuben Etiko, na ũla wendekethetw'e kũũngamĩa mũvĩa wa malelũ, nĩwavika mbee wa komiti kũkũlw'a mokũlyo ĩũlũ wa ũmanyi wake kũkonya mũvĩa ũũ na ũthũkũmi waw'o. Aisũngĩa mokũlyo, Etiko nĩwaweta ethĩwa akakwata mwanya wa kũũngamĩa mũvĩa ũũ akekĩĩthya malelũ maseo na kũĩkĩĩthya contractors nĩmakwata ndĩvi ĩvinda ĩla yaĩlĩte. There is another committee which is anchored in law in procurement, which must go and inspect and accept that, and accept those works. If that committee does not, is compromised and the work is not as required, there are consequences. Yeah, they take the blame. Yeah, there are consequences. Yeah, because they say we went, we verified, we saw everything was okay, but it was not okay. So they should be ready to face the consequences. O na wĩ o vo, Etiko nĩwaweta akokita na ũlũsani mũvĩanĩ ũũ, na mũno Aweta vai mwene nthĩ ũkaĩvwa ndĩvi ate wĩanĩ kana ghost workers. Nake Joyce Kasyoka Masila, ũla wendekethetwe kũũngamĩa mũvĩa wa kĩsomo, nĩwavika mbee wa komitii kũkũlw'a mokũlyo kũkonya mũvĩa ũũ, vala ĩseso yĩĩ yavingwa nĩ Peter Ngunda, ũla wendekethetwe kũũngamĩa mũvĩa wa kĩw'ũ na ũng'ithya, na Frederick Kimanga, ũla wendekethetwe kũũngamĩa mũvĩa wa itheka. Komitii ĩĩ ĩkwatwa kũthũima maminista aa onthe na kũnengane livoti kwĩ komitii ya mbunge ya kaunti ya Kitui mbee wa kũnengane ũtw'ĩo kũla kwĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, no kana kũendeea na ĩseso ya kũmaĩthya kĩthitũ na kwoseleela maovisi kĩvathũkany'o. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Kyama kya Wiper no nginya kĩthĩwe kĩyũmbanĩtye kũvĩndũa ũta ũtongoinĩ wake kethĩwa nĩkĩkwenda kũmĩĩsya ũsindani kuma kwa kyama kya UDA mbee na ĩtina wa ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2027. Seneta mwoloote kyamanĩ kya UDA Mwandu Tabitha Mutinda eweta ũtongoi wa amũika na ũteti wa mawoni nĩw'o wĩsa kũtethya Ũkamba, na no nginya syama ila syĩkũnaa kĩthũi ĩlembetanĩ yĩĩ ta Wiper ithuthye anene moo ta Stephen Kalonzo Musyoka maiye ũtongoi ũngĩ mweũ na kũwathũkĩa ũtwaĩĩsye kyama na mbee. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Seneta mwoloote na kyama kya UDA ta sula ya mũika mbungenĩ ya Senate Mwandu Tabitha Mutinda nĩwavoya mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka avingũe mĩomo kwa ũtongoi wa amũika ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Eweta Ũkamba nũkwenda ũteti mweũ wa amũika na kyama kya Wiper, kĩla nĩkyo kĩ na ũatĩĩi mũnene ĩlembetanĩ yĩĩ, nĩkyaĩle ũtongosya na ngelekany'o maũndũnĩ ma ũteti mweũ wa amũika. Nĩngũvoya mũno His Excellency mũno Kalonzo avingũe the younger generation na angĩ mwanya wĩse kwĩthĩa nĩwamathima kũthi mbee na kũtongoesya mbaĩ ya Mũkamba. Nĩngũmũvoya we ta mũtongoi wĩse kwĩthĩa nĩwamathima kenda namo mendee, mendesye ĩla ĩsyĩtwa we weekĩie ya kũtũngĩanĩa Akamba. Seneta ũũ nĩwaweta nĩ ĩtambya ĩnene ĩla kyama kya UDA kĩnoosie kwa kwĩthĩwa na mũĩkĩĩo na ateti aingĩ ma mũika, asakũe na olote, vala waweta mwolooto ũla silikalĩ ya President William Ruto ĩnoosie wa kũaany'a myanya ya ũtongoi kwa kĩla mbaĩ na ĩlembeta nĩ wonany'o wa silikalĩ yĩkũthi na mbee na kwĩanĩsya mawatho onthe mayo manene ma kavindanĩ ka kampeini. Nĩ serikali ĩkũ-achieve its manifesto ĩla ya mbee yaĩtye regional balance, na nĩngũtũngĩa His Excellency mũno mũvea, na tondũ naisye ona leadership ya our chairman Johnson Muthama mũno pyũ, kwa kwona matũnenge mwanya ũno, na nĩ mwanya tũwosete na ũtanu mwingĩ ta mbaĩ. Nthĩnĩ wa mĩthenya ya oyu mĩtũkĩ vethĩĩtwe na ĩveva yĩũtelemya ũtongoi wa kyama kya Wiper kumanwa na amwe ma ateti make kwĩvĩta kĩtaanĩ wendi woo wa kũthũkũma na silikalĩ ya President William Ruto. Ma oyu mĩtũkĩ kwĩyĩthĩĩla lelũnĩ ũũ manaĩ mũyumbe wa Mavoko Patrick Makau na gavana wa Kitui Doctor Julius Makau Malombe. Nĩ ĩtambya ĩla yĩũkathĩĩwa nĩ ateti ma UDA kana nĩyĩũtetheesya kũkusya maendeeo ala makwamie myaka mingĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Nũndũ valavala, maũndũ ma kĩw'ũ, maũndũ ma other infrastructure and other projects syathi kũya mũsyĩ, nĩsyatethya syana sitũ, nĩsyatethya generation ĩla yĩendee ũtũsisya tũsuo. Developments nĩtwĩsĩ kana syĩvo in place, nĩsikwĩthĩa na impact katika andũnĩ maitũ. Wasisya even universities surely nĩsyotala. Syana sitũ eka sisome, wĩsĩ kwĩthĩa ĩla the devolved government ĩla twambĩĩe in 2013, nĩyethĩa na impact in our own people. Wĩsĩ kwĩthĩa nĩtwetũngĩanĩa na twekĩana muutĩa ũla waĩle ta mbaĩ. Kyelelo kĩĩ kĩnene mũno kya kwete maendeeo Ũkambanĩ. Kwa oyu, Seneta Tabitha Mutinda eweta mwaka ũũ wa 2022 ũithi na kũthela myei ĩna kuma mavĩthw'a. We ta seneta mwoloote wĩ tamunĩ wa mbee nũtethetw'e vanene nĩ ũthũkũmi wa kamitii sya mbunge kwongela ũmanyi ĩũlũ wa ũthũkũmi wa mbunge ĩĩ ya Senate. I mean, committee inya, ĩla ya mbee ĩ the Senate Business Committee, ambayo nĩ ĩla main committee ĩvangaa mĩvango ya the House, ũndũ calendar yaĩle kwĩthĩa na ũndũ issues ila twaĩle kũ-address, nĩ katika finance and budget, nĩtũnavĩtũkĩthye the one of the bills sya equalization funds. Nĩ katika agricultural committee, already nĩna bill pia ya agriculture on the extension, livestock and extension services ya agriculture, ĩ at the publishing level. Nĩ pia katika the CP committee, nĩ oversight committee, nĩtwĩthĩĩtwe tũsamonĩte some governors, like the Narok governor, we did the, nĩtũnekie the Nyeri governor, na nĩnĩsĩ na ũtongoi ũsu na Ngai e mbee nĩtũtonya kũachieve kĩla kĩnatwĩtie vaa, na wĩa ũla twaĩle ũthũkũmĩa wĩse kwĩthĩa ananchi namo nĩmethĩa mena ũtanu na methĩa nĩmona kana ala mo ma represent nĩmamathũkũmĩa kwa maũndũ ala maĩle. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Maovisa ma volisi kuma Matũngũlũ nĩmatwaĩĩsye ũkunĩkĩli ĩtina wa mũsungi ũmwe kũawa masaanĩ ma ũtukũ nĩ ing'endilĩ ĩtina wa kũvithũkĩwa e na mũnyanyae kanisanĩ wa Redeemed kĩsionĩ kya Dorcas City, matambya vũthũ kuma sokonĩ wa Ngũlũnĩ. Nzangili syĩwetwa ta syambie kwovany'a ũmwe wa asungi asu na makanda vala mwĩĩ wa ũsu ũtiiwe nĩ thayũ, naw'o wĩthĩiwe ũtee wa lelũ wa kuma Tala kũthi Ngũlũnĩ wĩ na maũũmĩsye na watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Pat Jude. Mboni Mũtĩsya na maũvoo aa. Masaanĩ ma kĩoko ene nthĩ na atũi na ala mevikĩte ũkũsĩĩa kĩko kĩĩ nĩmaelesya ta kĩtei kya kwendeesya methonĩ moo. Maileana mũno na syĩko sya ene nthĩ kũendeea na ũvithũkĩwa na ũnyamaaw'a o na angĩ kũvikĩĩa na kũawa isionĩ ithi. Nĩthĩĩtwe nĩ ũmwe wa security nthĩnĩ wa Tala, na mũtumĩa ũyũ teethĩa vaa e mũae. Na nĩ mũnyanyawa nĩkwĩthĩwa nũndũ kanisa ũyambĩĩa, teethĩĩtwe nĩ nake vandũ va kĩlungu kya myaka 3. Na yu kwakya ĩla navika mũsyĩ nũndũ nthũkũmĩlaa ngalĩko sya Tala, nĩw'o neew'aa ve kĩtendo kyeethĩwa vaa Dorcas City, na nĩkyatũsaanĩsya. Mũtumĩa atĩ mwĩsĩ wĩ vitii mũno, na no pastor. Kwoou nĩ mũtumĩa tĩtesĩ ũte maũndũ maingĩ, to tũi nĩtakũnĩka mũno. Nĩ mũtumĩa e vitii mũno. Ĩngĩ wethĩwa wĩ ũkũno mũnene kwĩ ũngamĩi na athaithi ma kanisa ũũ ĩtina wa malĩ yoo ya lato mũnene kũsemba na mang'endilĩ aya. Kwĩthĩwa makwatie livoti ya simũ na ĩtina kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli na kwĩthĩa malĩ yoo ĩmwe ĩvikie na ĩsilwe ĩvũthinĩ na kwaĩa mũmbĩnĩ. Na ndikũnĩiwe simũ kwakya saa 4:45, saa 11. Neewa kũu ovisinĩ kwa Vunzua na syĩndũ ii syakua. Mũndũ ũla ũngũnĩie simũ ndeĩsĩ syĩndũ ila syakua nĩ myaũ. Nũndũ iikua nta, ũ mũsikalĩ ta ĩ mwove akoveewa vandũ. Yĩla tooka kwakya ũtethĩa malĩsile ũlũ mavunzie ovisi yakwa. Na ovisinĩ makua ve ĩsandũkũ ĩthwaa na cameras. Makua kamera sitũ ilĩ na simũ sya iPhone tũtũmĩaa kwa online. Na masyoka mooka vaa nthĩ kanisanĩ, makua amp itatũ na mixer ilĩ. Na ve ĩsandũkũ yitũ ya nthembo yĩnthaa yĩ vu nthĩnĩ. Nĩ ta meonaa ta yĩna nthembo nthĩnĩ, lakini yĩna kĩndũ. Makua na nĩkwatya mavika vaa nza methĩa yĩte kĩndũ. Nĩkyo kĩtumi mekisye vau yĩkĩtw'e vau ũtee. Na nũndũ mũsikalĩ ũũ ũmwe ndeonekaa. Ĩla asikalĩ mooka kwakya saa 11:30, saa 12 mamũmantha maema ũmwona. Namo mathi, na ithyĩ tatiwa vava. Yu ivika vaa kĩndũ saa 1:30 nĩw'o teetwa. Tewa ve mũndũ ũkomete mũkĩla ũya wa lelũ ũw'a ta mũae. Ĩla twathi vo tiw'o tethĩa nĩ mũsikalĩ ũla ũngĩ. Yu ko nĩsĩ kana ekie ũsemba, kaa kwĩkĩkie ata? O ta ũu, aũngamĩi anene ma kanisa ũũ nĩmethĩwa maumanĩa na vinya syĩko sya mũthemba ũũ katĩ wa ene nthĩ, na kwenda maovisa ma volisi kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ na kũmakomany'a na ngava sya mĩao ala matwaĩĩsye kĩko kĩĩ. Wakati hayuko katika kazi yake kuwa pastor, is one of my pastor, ameuawa. Jambo hilo ni mbaya sana. Ninaamini ya kwamba wale polisi watafanya kazi yao, wapate hao watu. Ni mbaya sana kuchukua maisha ya mtu kwa sababu ya vitu ambavyo wanataka wakafanye. Na kwa hivyo watu hawa ninaomba, na ninajua ya kwamba hiyo kitendo walitenda ni mbaya, na ninaomba waweze kupatikana, waweze kuface the law, ili wasiendelee kufanya mambo kama hayo. Na ninashukuru Mungu kwa sababu ninajua serikali itafanya vile inaweza ili watu hao wapatikane, na pia hizo vyombo ni ya kazi ya Mungu. Sijui ni wazimu gani inapata watu, vitu vya Mungu. Namo ene nthĩ ala mevikĩte vaa nĩmenda ĩngĩ maovisa ma volisi kwongelanga mĩsako vamwe na kũthiũũka isionĩ kĩvathũkany'o na mũno masaanĩ ma wĩoo, kũsimana na mbũli ila syĩ na mĩvango ya ũnyamasya ene nthĩ na mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ. Mũtumĩa ũũ nĩ mũtũi wakwa, na ĩla tooka vaa ĩtakũnĩka mũno ta atũi, nũndũ kĩko kĩĩ kĩkiwe ti kĩko kĩseo. Na nĩtũtonya ũkũlya silikalĩ, nũndũ syĩko ii ĩvinda ya sikũkũ nĩsingĩvaa mũno, tũkew'a makanisa maitũlwa. Twĩũkũlya silikalĩ yĩkĩe vitii, yambatye socks kenda ĩtonye kũsiĩĩa ene nthĩ, mũno mũno ĩvinda yĩĩ ya sikũkũ. Nthĩnĩ wa internal security ya Tala, masisye mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ, nũndũ nĩtwĩw'a last week no vaneethĩiwe syĩko sya mũthemba ũsu nthĩnĩ wa kanisa, na nĩĩkwatya nthĩnĩ wa security nĩyaĩlĩte kwĩthĩwa ĩ tight, nũndũ mbee kĩko kya mũthemba ũsu kũaa mũndũ, na nĩ mũndũ wĩna family, nĩ kĩndũ kĩthaa kĩ na vinya mwingĩ mũno. Nĩnĩkũlya security ya kuma. Mũtongoi TV kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kũngĩ nĩ kana maovisaa ma volisi kĩsionĩ kya Bamburi, kaunti ya Mombasa, nĩmaendee kũsiĩa ovisaa ũmwe wa volisi wa kĩsese kya Bamburi kwa ĩsyĩtwa Meshack Protich Kosgei, ũla ũkũwetwa ta wamũathie mũka isasi itatũ kumanwa na kaũ wa kĩ-mũsyĩ kwĩ matukũ 6 mwainĩ ũũ. Makundi ma kũtetea aki sya mwene nthĩ na ndongoi ya aka kauntinĩ ĩsu ya Mombasa, Zamzam Mohamed, menda aki ĩkwatĩkane ĩtina wa mũndũ mũka ũsu waathiwe kwa ĩsyĩtwa Emily Masunza kũtiwa nĩ thayũ aiitĩwa sivitalĩnĩ wa Coast General. Mwandĩki witũ Angelina Musee ena maũvoo aa. Emily Masinza nĩwaweta kwĩthĩwa athangiwe isasi itatũ nĩ mũũme wake na ũla nĩ volisi kĩsesenĩ kya Bamburi ĩtina wa kũemanwa matukũ 6 mwainĩ ũũ, vala wĩthĩĩtwe aiitĩwa sivitalĩnĩ wa Coast General na vala ũvikĩĩe kũtiwa nĩ thayũ ũtukũ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, vala ĩthe wake walalamĩkĩa matakĩtalĩ kũlea kũmũkwatĩĩa mwana wake. Pale ndani hakuna usaidizi wowote. Msichana anaumia. Mpaka wa saa hizi nimekuja asubuhi nimepata wamemtoa mahali alikuwa. Kwenda kwa mochari ametoboka, tumbo inavuja. Kwa maana ya risasi. Wananiambia risasi iko kwa tumbo. Sasa risasi itakuwaje kwa tumbo? Chuma na nyama zitaweza kukaa? John Atango nĩwendaa aki ĩvikĩe kũkwatĩkana nĩ kumana na kĩkw'ũ kya mwana wake Emily Masinza, vala ũkũelesya kana manaĩ na ngusanĩsyo sya mũsyĩ na mũũme wake kwa ĩvinda ĩasa. Huyu jamaa amekuwa mnyama, eh? Amekuwa mnyama kutembea na bunduki mpaka kwenda kulala naye kwa nyumba kumuua. Na unajua alimiminia marisasi kwa dirisha. Mtoto akawa anapiga nduru, amekosa laini, akajipuliza damu tupu. Sasa majirani ndio wakaingia kwa nyumba, wakajifungia kitambaa atoroke, ndio wakachukua mtoto kumuosha, amekuwa damu tupu, haonekani. Mnisaidie kabisa nione msichana wangu, nimempeleka, nimeenda kumzika. Alafu haki ionekane, kwa sababu tayari msichana huyo alikuwa analia kila wakati, huyu jamaa anamtesa. Kamwambia toka, akasema nikitaka kutoka anakuwa mzuri, mara saa ingine. Unajua vile wasichana waka, anasema tu pengine aende kawa anabadilika. Kumbe ni muuaji. Ndongoi ya aka vaa kauntinĩ ya Mombasa, Zamzam Mohamed, nĩwaumanĩa kĩko kĩu vala waumya wĩtano kwĩ amwaitũ kumĩa mũtwaano maũndũ maema nĩ kana kwĩsianĩa na mbanga sya mũthemba ũũ. Inakuwaje polisi anatoka na bunduki kutoka kazini anaenda nayo nyumbani? Kwa nini wanawaruhusu namna hiyo? Ingekuwa ni bora zaidi polisi yoyote ambayo yuko na bunduki akitoka kazini awache bunduki pale kazini. Na mimi kama mama county nakemea kitendo hichi, na nataka niambie kina mama, ukiona yamezidi, toka. Tuko na sehemu nyingi sana ambazo waweza kuja ukapata usaidizi, ukazungumza. Ĩngĩ nĩwaumanĩe vanene ũtongoi wa sivitalĩ ũũ kwa kũlea kũkwatĩĩa vata ũsu, ona ĩtina wa kũĩvwa nĩ silikalĩ kũmũthũkũma mwene nthĩ. Huyu mzee amekaa hapa amefelewa, hakuna daktari yoyote ambaye anamshughulikia. Nimekuja kuitwa na askari wa hapa kuwa mama umeingia hapa bila kuzungumza na daktari. Nimeenda kwa daktari, daktari ana madharau sana huyu Dr. Kandwale. Ana madharau sana, hata salamu peke yake hakupokea. Kisha ananiambia kuwa yeye anakimbia msikitini, hana wakati wa kuzungumza. Ikiwa mimi mbunge ndani ya Mombasa hii ambaye nimepigiwa kura nyingi sana, yule daktari aweza kunionyesha madharau, najiuliza huyu aliofiliwa ambaye anataka haki yake kwa mtoto wake aweza kushughulikiwa ndani ya hiyo hospitali? O na ũu wĩ vo, syĩko sya kaũ wa kĩ-mĩsyĩ nĩsyawetwa kwĩthwa syĩkinyĩte mũno vaa kauntinĩ ya Mombasa. Ũu nĩ kwĩanana na director wa mĩvaĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa, Esther Ingolo, vala wendaa mwaitũ kwĩyumĩlya na kũkwata ũtethyo kwĩ tene. Kwa hiyo nakemea sana kitendo hichi, maanake dhulma za wanawake zimezidi. Zile visa ambazo tuko nazo katika kaunti ya Mombasa ambazo tumenakili katika Mombasa County Gender Based Violence Situation Room, kwa sasa visa dhidi ya wanawake, domestic violence, ndio inaongoza katika Mombasa County, na vitu kama hivyo vinatusikitisha sisi wenyewe, japo juhudi ziko, lakini tunaomba kuwe na juhudi zaidi ili tuweze kuangalia hili swala liweze kushughulikiwa, kwa sababu akina mama hawawezi endelea kuteseka. Topista Juma, na ũla nĩ ovisa wa kũthĩnĩkĩa maũndũ ma amwaitũ kuma ĩkundinĩ ya Muhuri, nĩwenda mũvĩa wa volisi kwĩkĩa ũkunĩkĩli kĩko kĩu nĩ kana haki ĩvikĩe kũkwatĩkana. Kwa nini achukue sheria mikononi mwake kumpiga mama risasi mbele ya mtoto wake mdogo wa mwaka mmoja? Sisi tunalaani kitendo hicho kama watetezi wa haki na hatutafurahi. Tutafuatilizia kesi hii mpaka tuone mwisho wake imefika wapi. Tunauliza IPOA wamefikia wapi na hii kesi? Mzazi analalamika hajaona hata polisi mmoja ambaye amemtembelea hata kumjulia hali. Kwa oyu mũndũũme ũsu na ũla nĩ volisi kĩsesenĩ kya Bamburi aendee na kũsiĩĩwa kĩsesenĩ kĩu, ũkunĩkĩli wa kĩko kĩu ũendee na kũtwaĩw'a vala mwĩĩ wa mũtũtia ũkeekĩwa ũthĩnzi Wakatatũ kyumwanĩ kyũkĩte. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Kũngĩ nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masakũ Mũandu Wavinya Ndeti nĩwathana kana silikalĩ yake nĩkũtetheanĩsya na koti va Masakũ kũthĩnĩkĩa makoani ala meũkonia kũthĩnw'a kwa syana na kũvukw'a kwa kana kwa kũĩkĩĩthya ala meũkwatĩkana na mavĩtyo ma kũvukya syana nĩmakomanw'a na mĩao. Aineena kavindanĩ kala watongoesya kyathĩ kya kũtanĩa sikũkũ na syana kuma mĩsyĩnĩ 18 ya kũsũvĩa syana vaa kauntinĩ ya Masakũ, ngavana Wavinya ĩngĩ nĩwendaa asyai maendee na kũsũvĩa syana kumanwa na itindo mbathe ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ. Mwandĩki witũ Daniel Mwongela ena maũvoo aa. Kĩwanzanĩ kya ũthyũmũĩa ene nthĩ kya Machakos People's Park. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ndĩalany'a mboka kwa syana mbee wa ngili kuma mĩsyĩnĩ ya ũsũvĩa syana mbee wa 18. Vaa nake ngavana wa kaunti ya Masakũ ndendaa asyai kũsũvĩa syana syoo kumana na mbũli ila syĩna mĩtuo nthũku. Ndateta kana syĩko sya kũvukywa kwa syana nĩsiendee na kwĩkinyĩa mũno vaa kauntinĩ ya Masakũ. Ndendaa maovisa ala makonetw'e kũkwatene na mũvea wa syana vaa kauntinĩ ya Masakũ na koti, na kũĩkĩĩthya ala meũkwatwa na makosa ma ũvukya syana nĩmakomanwa na kw'oko kwa mĩao. I am disturbed to learn that cases of violence against children as well as sexual exploitation of underage children have been on the rise in the different parts of Machakos County. I appeal to the parents and the society in general to ensure children are secure and not left unattended to the mercies of the sexual offenders. I have directed the relevant department in my government to work closely with the children's offices in the sub-county levels, as well as chiefs and village elders, to deal with this menace of sexual exploitation of our children. Any suspect implicated in sexual offense against a child will proceed in court of law and not in the kangaroo courts in the villages. Ĩngĩ ndaelesya moosie ĩtambya yĩĩ ya kwalany'a mboka kwa syana ii kuma mĩsyĩnĩ ya ũsũvĩa syana kana children's home 18 nĩ kana kũsyonea wendo na kũsyaĩlĩlya mĩkalĩle yoo. Mũno, twatinda na syana sitũ syonthe sya Machakos County from the children's homes. Ala ndanona na moka vava na amwe ala disabled, which I've made it very clear to them. Next time nĩenda kwona syana syonthe vava, lakini natũma na effort syana isu nasyo ithi irichiwe na itwaĩwa lĩu. Mũthenya wa ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa ũka kũ celebrate namo mwaka nini, Christmas. Nĩsililye nĩ kyaũ twĩka Masakũ? Twĩkĩa ndanzi andũ mekale kũu masũnge, kana tiũka ũtinda na syana? Twoona ithyĩ ta kaunti ya Masakũ, mũthenya ũla mũseo nĩ kũka ũtinda na syana ithi sitũ na tũyinenga Christmas. Kwoou wĩ mũthenya mũseo kũtinda namo, na tĩtũngĩa mũvea, tĩtũngĩa Ngai mũvea, na ala masũvĩaa i syana namo tĩmatũngĩa mũvea. Ĩngĩ ndakũlya mĩvea kĩvathũkany'o yĩvo silikalĩ ya katĩ kũendeea na kumya ũtethyo kwa mĩsyĩ ĩno ya ũsũvĩa syana kana children's home, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ũtalo wa syana ila siendee na ũvikywa vu nĩsyeethĩwa na mathayũ ma kwaĩla, na ũũ nĩw'o kũendeea na kwaĩlw'a. Asyana tũinengane bursary, ona kũu children homes tĩkanenganae bursary, nĩ kenda syana isu itetheew'e. They are part of us. They are, in fact, they need more help than any other children. Kwoou, I've been doing this, even working with some homes before. Na yuyu as the governor of Machakos, of course, nĩtũmekĩa system ũnĩ na bado no tũthũkũmaa namo, na nĩtũmatetheeasya ũndũ tũtonya ta kaunti ya Masaku. Ithyĩ nĩtũkwendia ũthũkũma namo na ũmatetheesya ta kaunti ya Masaku. Wĩ mũthenya mũseo mũno, na tĩtũngĩa Ngai mũvea, nĩtwatinda na syana, tyo mwona ĩnathokoanw'e mwamanya no nĩsyaĩte. Nĩw'o yĩ ĩvindanĩ ya kũtana, ve na vata wa ũkwatĩanĩa na kũlilikana ala mate nasyo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya ũthyũmũĩa ene nthĩ kya Machakos People's Park, kĩla kĩ ũiĩnĩ wa Mĩw'anĩ kauntinĩ ya Masaku. Na ĩndĩ nĩ ngelekany'o nzeo ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ, ndũkaye sikũkũ wĩ weka. Twamba ũthyũmũa vanini tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Saa ingĩ nĩwĩkalaa nthĩ ũkekũlya-ĩ, ĩndĩ andũ makenganĩaa kyaũ? Nenge mbesa nĩ ikundinĩ. Yu inyanga switi nye nakwĩa ona ngakulumanw'a na ngathingitha ngũ ata ndiuma mbesa ata? Ndina mbesa. Na wenda nĩke ata? Ĩ? Maunĩkaa na kyaũ? Ũvũngũ wĩ maisha makuvĩ. Twesa ĩthĩa njamaa ũmwe ũkwenda ĩyita. Ndĩmũkũna kaũ mũthũku mũno. Nũndũ nĩ lasima ũlilikane kĩla kĩndũ na wolwa nũu nĩwekanga na a maku kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. We woona waya ĩkũyũ, ndũkambĩle ũnyw'a kĩw'ũ. Nũndũ? Ũtukũ ndwambĩaa wĩw'e vu yĩyamba ungũrũ ungũrũ. Waya makũyũ na wanyw'a kĩw'ũ, mai ũthaũkĩa ĩvu. Nyie nĩtawa Kasena, nĩ mũthũkũmi wa kaunti. Kũya kwa education nĩkw'o nthũkũmaa. Na syana sya mũthemba ũũ titetheeasya kũinenge bursaries. Ũũ kana kaa kenda andĩkĩwe ũcheki. Oyu? O mĩtũkĩ kasyoke kaende sukulu karipoti na syana ila ingĩ. Naathimĩthya anake aa me vaa. Nĩenda ũmavetanganie na veva wa mũkũka vyũ. Twĩloele kĩlungu kya Kasee, kamũndũ ke vata na maisha ma mĩtũlyo na ũvũngũ. Kethuke, mauta ma ng'ombe, yes, ũsũũ wekie, kivo vau, na ũkĩ wa nzũkĩ. Yeah. Wĩna mbesa, you eat what you want. No vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ĩyo meme na syĩndũ syoyu sya nzeve. Bwana Mark. Yes. Nzuri sana mtu yangu. Naona hapa ni kazi. Hapa kazi tu. Najenga hapa Kitengela. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nahitaji za mjengo. Kama naweza pata, nitazichukua hapa hapa kwako. Mabati, tuko na kidogo store. Hiyo sitakudanganya. Shovels, hii naona unataka 22. Sisi yenye imebaki hapa ni kama tano. Timber, hiyo sitakudanganya, hiyo hatuna. Simiti si unaiona? Iko kwa upande. Ukinipatia mpaka Tuesday, hizi vitu yote utaipata hapa. Mpaka Tuesday unanihakikishia kila kitu nitapata hapa. Yes. Asante. Sawa, sawa. Sasa najipatia stress hapa na Yetu Sacco wameshafika Kitengela. Si nakimbia wanipatie ni finance hii biashara. Katunge? Yes. Nataka nikimbie pale Yetu Sacco. Si umesikia wamekuja Kitengela? Juu huyo customer vitu anataka ni mingi na zingine hatuna. Nataka nikimbie. Niende nichukue, nijue vile watatufinance. Finally, Yetu Sacco is in Kitengela. We offer loans to help you grow and boost your business such mortgage loan, Super Mapato loan, M-Yetu mobile loan, Musingi loan, and Kilimo loan. You can now become a Yetu Sacco member by various accounts such as Hazina Savings Account, Kilimo Savings Account, Mapato Savings Account, Bakisha Savings Account, Yetu Junior Savings, Corporate Savings Account, Digital Savings Account, and Fixed Deposit Account. Contact us on info@yetusacco.co.ke, 0724 114444, +254 6450 51399, +254 111 038 000, or visit our website www.yetusacco.co.ke. Yetu Sacco, your success, our pride. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeie na kũmanyĩthya. Amwaitũ ala mena syana nini na ala metelete kũtetheka kaunti ya Makueni nĩmathuthw'a makumbatĩlye mũtuo wa kwongya syana kwa kĩlungu kya myei 6 ya mbee mamina kũtetheka ta nzĩa ĩmwe ya kwĩkĩĩthya ũima mwaĩlu wa mwĩĩ kwa syana syoo. Kwĩanana na Joshua Kĩmeu, ũla nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma mĩĩle na syana sivitalĩnĩ wa Makĩndũ kaunti ya Makueni, nĩ kana kwongya mwana kwĩna kĩanda kĩnene kwĩananĩ kwa mwana na kũsiĩĩa maũwau kĩvathũkany'o ala mekũmbĩlaa syana sya ũkũũ mũnini. Ken Mũlinge ena livoti ĩĩ. Sivitalĩ wa Makĩndũ ũla wĩ kauntinĩ ya Makueni ũivanĩĩa kyumwa kĩĩ takyo kya kũlilikana kyumwa kya nthĩ yonthe kya amwaitũ ala mekwongya, kana World Breastfeeding Week, nĩ kana kũlũlũmĩĩlya amwaitũ ala mena syana nini vata wa kũsyongya. Mũtaalamu wa maũndũ ma mĩĩle sivitalĩnĩ ũũ, Joshua Kĩmeu, nĩwawetete mbee ta yĩthĩĩtwe yĩinenga syana mbingĩ kwĩana ite na mathĩna na kũkyangĩa vanene ũima wa mwĩĩ wa syana ila siendee na kwĩana. Ĩya nondo ĩthaa yĩ complete mbaka myei 6. Twavika 6 months, wĩthĩaa yĩna gaps. So gaps isu tũfilĩaa na lĩu. Twamaelesya umuhimu wa kwongya exclusively for 6 months, and then mavika myei 6, ũndũ maĩle kũendeea kwongya na kũnenga syana syoo lĩu, diversify kana lĩu wĩna ma groups syonthe ila sya lĩu maĩlĩte kũya. Mũtaalamu wa maũndũ ma syana sivitalĩnĩ ũũ wa Makĩndũ, ũla nĩwe watongoesye syĩkalo sya ũima wa mwĩĩ kwa mwaitũ, Evelyn Mũnyoki, nake aimendaa mwaitũ kũkumbatĩlya nzĩa sya kũvanga ũsyai kavindanĩ kala maendee na kwongya, aiweta kĩĩ ta kĩnengaa syana ĩvuso ĩnene ya kwĩana. Ũla wongasya mwana wake nesa, na ũla ũmwongasya ateũtĩĩa, kana nĩ nzĩa ĩmwe ya kũpanga uzazi, na nĩtamavundĩsya pia nzĩa ingĩ tofauti tofauti sya kũpanga uzazi, ta kũtũmĩa coil ĩla yĩkĩawa nzĩanĩ ya ũsyai, na kũtũmĩa implants ila syĩkĩawa moko, kũtũmĩa sindano sya ndepo, o na kũtũmĩa pills kana mbeke ila nĩ sya ũtetheesya kũpanga uzazi, nĩ kana amama maitũ methĩwe mena space nzeo ya kũea syana syoo na matonya ũsyongya nesa ĩvinda ĩla yaĩlĩte. Mũvea wa ũiiti kauntinĩ ya Makueni ũoneka kwĩthwa wĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũnenga mawĩthyũlũlũko maĩlu kwa amwaitũ kwongesya syana kwa athũkũmi ma sivitalĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ii vamwe na ene nthĩ kĩvathũkany'o ala mavikaa sivitalĩnĩ ii kũkwata maũthũkũmi me kĩvathũkany'o. Kũu sivitalĩ kwitũ, silikalĩ wa Makueni, under the leadership of mũnene witũ wa nutrition county, Ruth Kaloki, nĩmasukumĩte tũkakwata kũndũ kwa iveti kwongeesya. Twĩna ĩmwe yĩ o vaa ĩtina witũ, breastfeeding hut ya community, na bado makatwakie ĩngĩ ya staff ala meva mena syana nini. Twĩna room woo wa vala matonya kwĩkata kwenda kwongesya syana syoo ĩla me o wĩanĩ, nĩ kenda tũ promote iveti kwongya syana na nzĩa ĩla syaĩlĩte na ĩlungu ĩla yaĩlĩte. Kwa sababu pia na hata wewe umepunguza kufanya nini? Kunyonyesha mtoto wako. Kyumwa kya kũlilikana amwaitũ ala mekwongya nthĩ yonthe kĩla kĩlilikana kwambĩĩsya ĩtukũ 1 ya kĩla mwei wa 8 kĩneekĩiwe ũtũlyo nĩ ũsakũani ũla ũnatwaiwe ĩvindanĩ yĩu vaa Kenya, vala amwe ma masivitalĩ kauntinĩ ya Makueni makĩtanĩie mbee wa ũsakũani, angĩ maikĩvanĩĩa ĩtina wa ũsakũani ũũ. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. O twĩ Makueni nĩ kana ekali ma kĩsio kya Ngutwa kaunti ya Makueni nĩmatetheka na kĩsomo kĩte ndĩvi ĩũlũ wa ũvandi wa mũvaĩ mweũ wa nyeki ũla ũtonya kũmanenga ilovia kwa mĩtũkĩ. Kĩsomo kĩĩ kyatwaĩĩw'a sukulunĩ wa mũsingi wa Ngutwa na kĩkwetwe mbau nĩ ikundi ya Rufford Foundation kuma Ũlaya ĩtongoew'e nĩ Justus Mũlinge na Vivian Kathambi, ala nĩ ataalamu ma mawĩthyũlũlũko na ala maweta kana mũvango ũũ nĩwaũnenga aĩmi ĩvuso ya kũseũvya ilovia ũtee na ũĩmi wa malĩu ala maĩsawa. Caleb Kyalo na livoti ĩĩ. Nĩ nthĩnĩ wa kĩthito kya kũsũvĩa mĩtĩ ya kĩthekanĩ na ĩla ĩtakwatĩkanaa kĩla vandũ kana wendeew'a kwa Kĩsũngũ mĩte indigenous trees. Nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa mĩtĩ ĩno nĩ ũvandi wa nyeki, lakini ti nyeki ya kawaida ũndũ ũmyosa, ĩndĩ ĩno nĩ nyeki mũvae wĩ mwanya, na ũla mũĩmi wa Ngutwa akatũmĩa ĩvuso ya kũvanda, waĩlĩte kũwaa tũsũni mbee wa twĩlĩ na ĩvia yĩmwe. Mbee nĩ mbesa, na nĩkyo kĩtumi nyeki ĩno yĩ vei wa ĩũlũ kuma no kwĩtha yĩsĩkanĩe ta ĩtetheeasya nthĩnĩ wa ũkethi wa yĩia ng'ombenĩ. Na kya kelĩ nĩ ĩsũvĩaa mĩtĩ, na ĩndĩ mwĩso nĩ ũĩthya wa indo. Justus Mũlinge kuma ĩshirika ya Rufford na ĩla ĩkwete mbau kĩsomo kĩĩ kya mwene nthĩ ĩũlũ wa nyeki ĩno, nũkũelesya mũvae ũũ wa nyeki ĩno ũla wĩsĩkanĩe ta Bracteria. Na nĩtũkie ũmũnthĩ ũũ kũsomethya ũtũi ũũ ũndũ twaĩlĩte kũconserve mĩtĩ, kũsũvĩa mĩtĩ ĩla yĩ mũisyonĩ wa ũthela, ta ũtwaa, mũsilia, mũthongoi. Ĩsu nĩ mĩtĩ ĩmwe katĩ wa mĩtĩ ĩla mingĩ ĩlembetenĩ yĩĩ ya Ngutwaa na Nzaũĩ. Kwa ũmũnthĩ ũũ, nzĩa ĩmwe ĩla tũke kũneenanĩsya nayo nĩ ũvandi wa nyeki ya Brachiaria, o ĩla yĩthĩĩtwe anini maivandaa na ĩimanengete vaita. Nyeki ĩno nĩ kĩndũ kĩla asũngũ maasyaa kana nĩ tried, tested na verified. Yaani, oyu vaa ve mũĩmi wa Ngutu ũkũelesya kana nũmĩvandĩte myaka kauta na ndaasonoka. Na ta kwakwa nyie nĩ kwasya nĩ kĩndũ kĩthĩte kĩ kya manufaa sana. Nĩthĩte nĩ blind for the last 10 years. Na nyeki ĩno kuma nambĩĩa ũmĩvanda yu nĩ na around 8 years. Nambĩĩa ũvanda nĩ blind. Na nĩyo source of my income. Nĩyo nĩĩvĩaa, nĩyo ĩndethetye kũvika vau. Ngaĩvĩa syana syakwa school fees, na syana syĩ secondary, ingĩ syĩ primary, na maũndũ ala monthe nĩkaa kũu, nĩ kwĩkwa nĩ anybody. Ĩtingwa disability, ĩtingwa discrimination, nũndũ kũvanda nyeki kũtingwa maũndũ maingĩ, nũndũ ikũnawa ndawa, ĩtĩthimawa na ithimi atĩ ndwene. Nyeki ĩĩ nĩ nzeo mũno kwa ĩlembetenĩ ĩĩ ya Ũkamba, ĩla yĩthwaa yĩ na ũkosevu wa mbua na thĩna wa kĩw'ũ. Nyeki ĩno yĩthwaa ĩtonya kũmĩĩsya ũmũ wa ũkosevu wa kĩw'ũ kana ũkame, na nĩtonya kũmĩĩsya munĩ na mĩthanga ĩla mĩmosu. Kwoou, twĩona twavanda kũu kwitũ kũla kwĩthwaa o na mbua o nini kana na mbingĩ saa imwe, nĩkũmĩĩsya na nĩkwĩka nesa. Vivian Kathambi nĩ mũtaalamu wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na nũkũelesya ene nthĩ kana mĩtĩ ĩla yĩ Ũkamba ya kĩthekanĩ nĩ thaavu. So, in summary, according to our studies for the last 2 years, we've studied and seen that through the satellite images that deforestation between this area and Nzaui has caused over 20,000 acres to be lost of forests. So we are here to encourage the farmers to start other ways. Actually, this region is very special because some of the species. Kĩndũ kĩmwe mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na Mũkamba waĩlĩte ũmanya nĩ kana kĩsio na ĩlembeta ya Ũkambanĩ nĩyathimĩkĩte na mĩtĩ ĩla yaĩ vo kuma tene na yombĩtwe nĩ Ngai, tũtonya ũmĩta kwa Kĩsũngũ ta indigenous trees. Na ve vata wa Akamba kũsũvĩa mĩtĩ ĩno, nũndũ ataalamu ma mawĩthyũlũlũko measya kana nĩyo ĩtumaa makĩmanya nzeve kana climate kya vandũ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, ndĩripoti kuma vaa Ngutwa, kaunti ya Makueni. Kũngĩ nĩ kana ta nzĩa ĩmwe ya kũendeea kũkitana na mathĩna ma ũvĩndũku wa nzeve, ene ianda kĩvathũkany'o ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmaendeee kũthũkũma vamwe kwĩka mawalany'o methĩanu ta kwĩkĩa mawalany'o ma mĩao na ũsomi kĩthitonĩ kĩĩ. Maineena kauntinĩ ya Makueni, ene ianda aa ungu wa mwavulĩ wa ataalamu ma maũndũ ma mawĩthyũlũlũko nĩmaweta kwĩthĩwa na yanya maũndũnĩ ma mĩao na kĩsomo kana na kĩsomo nĩkũkusĩtye kĩthito kĩĩ na ĩtina na kũendeea kwĩkĩa Kenya mũisyonĩ wa maũthũku ala mokanĩtye na ũvĩndũku ũũ wa nzeve. Government, we have been undergoing rapid ecosystem degradation. And yes, we have the constitution, we have EMCA, and also we have climate change, and also other laws and policies and regulations in place. But then we ask ourselves, why are our ecosystems still being degraded at a very fast rate? On the enforcement part, we see court cases dragging on and on as the environment is still being degraded. So I think that that's also something to now worry about and also to work about, so that now we can protect our environment as well as keep the laws in place and as well as ensure that the communities have their sources of livelihood and also promote food security. Different counties have different needs and they are also being affected differently by the environment. So I think that all counties need to have their own laws. Now, even though we have the national laws, they still need to have their own laws, which are now tailor-fit to the situation and also to the circumstances that now these counties have. Tunajaribu kuleta hao washikadau pamoja waweze kutengeneza Natural Resource Management Advocacy Platform, ambapo tutakuwa tunazungumzia mambo na climate change response, pia kuna mambo na land use planning na environmental governance. ili tuweze kuangalia zile issues muhimu zenye zinaweza kuwa zinapatikana kwa counties zetu za Makueni na Kitui na hazijaweza kusukumwa vinavyohitajika, ili tuweze kuona kama tunaweza zipeleka juu katika Council of Governors na pia tuweze kupeleka kwa National Assembly. Tutaangalia pia kama itawezekana, wataweza kutayarisha policy briefs ili tuweze kupeana mwelekeo kwa zile issues zenye tunaona policies hakuna na zinahitajika. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwakathĩĩa nzama ĩla yũngamĩte kĩmanyĩsyo kĩnene kya Kenyatta ungu wa ũtongoi wa Professor Shem Bigoti Adhola na Professor Paul Wainaina kwa kĩla waweta ta kwĩthĩwa na ũlũmu na kũatĩĩa mĩao ũthũkũminĩ woo. Aineena kyathĩnĩ kya kũmina masomo kya 52 kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ, Gachagua nĩwaweta kana imanyĩsyo vaa Kenya nĩsyĩthĩĩtwe ikwete yanya ĩnene maũndũnĩ ma kwĩka ũkunĩkĩli na kũtuma twĩthĩwa na mwĩana mũseo maũndũnĩ kĩvathũkany'o. Ĩngĩ, Gachagua nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩkũendeea kũkwata mbau kĩsomo nĩ kana kwaĩlya ũnĩ wa nthĩ ya Kenya. And Doctor William Ruto was not elected as president. Your land had already been grabbed after Professor Wainaina and the council were removed. We have hence instructed the Ministry of Lands to cancel those allocations and reinstate the lands to Kenyatta University. And President William Ruto made a promise during the campaign that if elected president, one of the things he'll do is to reinstate the University Council and Professor Wainaina as Vice Chancellor. Has it happened or it has not happened? Si ni kusema na kutenda? And I want to say, and I want to challenge all those given the responsibility to run our institutions. Please be firm. Never be intimidated to do the wrong things. Professor Wainaina refused impunity. He refused to cooperate in allowing people in the previous administration to grab land for this university. He paid the ultimate price. He was humiliated in public. He was demeaned and he was dismissed as vice chancellor. He walked with his head tall but stood firm. That is the way. Never again, never again in this country, in our government, will any officer of government, from president going downward, will ever again humiliate a professor before his children and his students and his lecturers. It is wrong. It's unacceptable. Don't make other people feel small. The report on the Presidential Working Party on Education Reforms will be out next year, so that we set out what we need to do about our universities, about the CBC, and other requirements of areas where we have a bit of challenge, so that we can streamline our education sector. Na kũngĩ nĩ kana atandĩthya ma mĩtumba sokonĩ wa Kongowea, kaunti ya Mombasa, ala mavĩwe nĩ malĩ yoo mwakanĩ wa 2019, nĩmatũla mũtĩ ĩtambya ya ndongoi sya kaunti ĩsu ya kũnengane nyũmba ila syaakiwe nĩ silikalĩ mbĩtu ya Gavana Ali Hassan Joho kwĩ andũ moo ĩtina wa nyũmba isu kũthela kwakwa mwainĩ wa thanthatũ mwakanĩ ũũ. Mũandĩki witũ kuma Mombasa, Angelina Musee, nĩwaneenany'a na atandĩthya aa na atũmbanĩsya livoti ĩĩ. Atongoi nĩ mwene kĩvĩla wa atandĩthya ma mĩtumba Tobias Sule. Atandĩthya aa nĩmateta kana imwe sya ndongoi kauntinĩ ĩĩ ya Mombasa nĩmambĩĩte kũnengane nduka ii kwĩ andũ moo na ala matakũnĩka nĩ kũvĩwa nĩ malĩ yoo na ũla watumie atandĩthya ma mĩtumba malika ngalama nene. Tulikuwa na incident ya moto miaka 2019, early 2019, ambayo saa hii ni kama miaka 4. Na governor by then, ambaye alikuwa Ali Hassan Joho, alituambia kwamba tusijenge, atatujengea, na ashatujengea, kila mtu ambaye alikuwa anafanya hapo kazi hapo atarejeshwa pale. Tumengojea hii mwaka yote na tunaona ya kwamba nyumba sasa imemalizika. Sasa ikifika wakati ya kwamba sasa tunataka turudi tufanye kazi, sababu wenzetu wamekuwa nje almost 4 years bila kufanya kazi. Tumeona wakubwa wa county sasa wanatupeleka huko na huko. Tumeketi nayo chini tukitafuta njia ya diplomacy, lakini tumeona imefail. Ĩngĩ mwene kĩvĩla ũũ nĩwongela na kũweta kana kaunti ĩĩ yusũĩtwe nĩ ũlũsani, ũndũ ũla ũũtuma makũnĩka kwa nzĩa kĩvathũkany'o ta kũvatwa haki yoo ya kũkwata nduka isu. Na tumeamua leo tunataka hii jambo ionekane Kenya nzima ya kwamba sisi tunadhulumiwa na hatutaki kudhulumiwa kwa sababu rais yetu mpendwa William Samoei Ruto anapigana na ufisadi, na tunaona kwamba hapa Mombasa County kuna ufisadi, kuna cartel ambao Bwana Hassan Joho aliondoka, lakini wamebaki kwa ofisi. Sasa wanataka kucontrol hiyo. Tumesema mchana kutwa ya kwamba tumekataa, hatutangojea, tumekataa. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Asha Hamisi, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa wholesale sokonĩ ũũ wa Kongoya, vala aweta kana no mũvaka nduka isu ikanenganwe kwa ala mavĩwe na ivikĩĩe kũolwa thooa na kĩla ũmwe kũĩva ta ũla ũngĩ. Hata wakiingia bei, lazima tukae nao chini, kwa maana tumeona hizo bei pia ni za kuumiza mfanyibiashara, ziko juu. Kwa hivyo tunaomba hata mbunge wetu kule yuko, MCA wetu, senator, governor, wajue wale walikuwa ofisini wakitoka walifanya maovu mengi, na tumeyapinga, na tutabaki tukipinga. Hatutakubali watu wetu wanyanyaswe. O na ũu wĩ vo, kwĩanana na Ben Baya, na ũla nĩ mũandĩki sektanĩ ya mĩtumba, nĩ kana vakuvĩ atandĩthya 142 nĩmakũnĩkie nĩ mwaki ũsu vala walalamĩkĩa kũvanda kwa ndĩvi ya nduka isu. Nafikiri around 142 waliathirika, na kuna zile stall ndogo wameweka 1500 ya 5 by 6, alafu kuna nyingine ya 20 by 7 and a half, 2000, alafu kuna 20 by 15, 2500. Hii ya 5 by 6 ilikuwa ikilipwa 200. Saizi inalipwa 1500. Hiyo iko juu sana. Na nikirudi kwa point, nafikiri tulikaa muda mrefu bila wenzetu kufanya biashara baada ya kuchomeka. Imagine from 2019 mpaka saa hizi. Na watu walipoteza mali yao, wakapoteza ajira na wamekuwa wakihangaika. Tumekuwa patient kama watu wa mtumba. O na ũu wĩ vo, atandĩthya aa nĩmalalamĩka kana o na ĩtina wa kũatĩĩa mawalany'o onthe, silikalĩ ya kaunti nĩyemetwe nĩ kwosa matambya ala maĩlĩte ma kũkitana na ngusanĩsyo isu na ila syĩthĩĩtwe iimatũnga na ĩtina. Tukishirikiana na county, ofisi ya county ambayo ilikuwa inaongozwa na County Reallocation Committee, tumekaa na mikutano mingi, lakini kila siku tukiagree hii, wakienda ofisini wanageuza, wanakuja na nyingine, mpaka ikafikia mahali tukakubali waite watu wetu wapatiwe namba. Wakapewa numbers, lakini zile namba tukakuta wamepewa namba ambazo sizo. Wamepewa kidogo, wengine wamekosa. Hatutaweza kuwacha wafanyibiashara wenzetu wadhulumiwe na watu ambao waliajiriwa kazi na hawakuchomekewa na mali zao hapa, lakini waje wapewe mstari wa kwanza kuingia hapa. Hiyo nimekataa kama chairlady wa Kongoya soko hii. Kwa oyu, atandĩthya aa nĩmenda ndongoi kauntinĩ ĩĩ kũlikĩlĩĩla katĩ nĩ kana kũmanza nzĩa sya kũkitana na ngusanĩsyo isu kana mavikĩĩe kwĩyosea matambya nĩ kana kĩla ũmwe avikĩĩe kũkwata aki. Ngilivoti ya Vilingi Ndũnyũ kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, tũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa wakwatĩanĩa naitũ o ũndũ ũmwe na ala matetheesya kũmbany'a maũvoo aa. Tũkwendeea kwĩthĩwa na wikendi ya kwaĩla, ne wikendi nene ĩla twĩthĩwa mũthenyanĩ wa ũnĩ, timu ya nthĩ ya Morocco ĩikomana na Croatia kũmantha namba itatũ mũvĩlanĩ wa maaũ wa nthĩ yonthe kana World Cup kũya nthĩ ya Qatar. Na wakyumwa twĩthĩwa na France ĩikomana na Argentina nthĩnĩ wa finals. Naaũ ũkwona ta meũsinda kĩkombe kĩĩ? Ĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalela maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ĩthĩwa nesa.